bulu mataku botak kayak gini. Untungnya aku punya maskara Maybelline Firework. Ini tuh maskara waterproof dan tahan 24 jam. Aplikator dari silikon dan ini bagus banget. Seperti biasa sebelum pakai maskara, aku bakal jepit dulu bulu mataku. Setelah itu udah deh tinggal apply maskaranya. Oh ya, maskara ini juga anti gumpal loh. Kalian lihat deh, satu kali apply aja udah sebagus ini. Tuh beda banget kan yang udah pakai sama yang belum pakai. Sekarang aku lanjutin pakai yang sebelahnya lagi ya. Tada! Sudah selesai. Tuh jadi cantik banget kan bulu mata aku. Padahal ini tuh cuma satu lapis loh. Linknya ada di deskripsi atau di bio aku ya.